Halo guys, ketemu lagi di YouTube channel gue. Sekarang gue mau unboxing biasa paket Happy Meal-nya McD lagi, masih Pokemon series. Hari ini gue dapet Pikachu. Kenapa gue selalu ganti-ganti bisa dapat ganti-ganti ini hadiah? Karena gue selalu request sama bapak gojeknya. Kalau gue kemarin udah punya yang kura-kura sama yang bebek. Sekarang gue minta yang lain. Ini kebetulan banget dapat Pikachu dan gue paling suka sama Pikachu. Ini kira-kira gimana cara mainnya ya? Yuk kita cari tahu yuk, kita kepo-kepoin yuk. Kita buka. Tara. Ini dia. Oh, ini gimana ya? Ternyata dipencet. Ini karena sesuai di petunjuk. Nih di petunjuknya juga gitu. Suruh pencet-pencet yang ini, yang coklat. Ternyata ini lebih simple, mirip sama yang bebek-bebek kemarin, yang pesidak. Menurut gue yang paling ribet Squirtle ya, karena dia memang harus pakai air mainnya. Ini lucu banget deh, Pikachu. Sebenarnya ada berapa sih ini ya? Gue sejauh ini beli di McD dapat 3 udah. Squirtle, Pesidak, sama ini Pikachu. Ada yang lain nggak ya kira-kira ya? Ih, lucu. Oke, sekarang udah jelas ya, udah tahu semuanya. Oke guys, sekian dulu video dari gue. Jangan lupa kalian subscribe dan juga komen-komen juga boleh. Oke, sampai jumpa di lain waktu. Dadah. Dadah.